Ydych chi wedi clywed am fwyd sydd wedi ei addasu'n enetig, neu bwyd GM? Beth yn union mae'n cyfeirio ato, a beth mae'n ei olygu i chi? Dyma'r ffeithiau. Mae GM yn golygu genetically modified, neu wedi ei addasu'n enetig. Dyma'r broses o addasu genynau rhywbeth byw i wella neu newid ein nodweddion. Mae genynau yn cario gwybodaeth sy'n cael ei throsglwyddo i bethau byw gan ei rhieni. Mae addasu genetig yn golygu bod genyn unigol neu nifer bach o enynau yn cael ei rhoi mewn planhigyn neu anifail mwyn iddyn nhw ddatblygu'n wahanol i'r arfer. Mae modd diffodd genynau hefyd i atal rhai nodweddion rhag datblygu. Enghraifft, mae cnydau yn cael eu haddasu'n enetig mwyn eu hatal rhag cael afiechydon, neu i'w helpu nhw i dyfu mewn mannau lle mae dŵr yn bryn. Mae modd diffodd y genyn sy'n gwneud i ffrwythau fynd yn feddal, fel eu bod nhw'n dal i aeddfedu yn y ffordd arferol, ond ddim yn mynd yn feddal mor gyflym. Mae hyn yn ei hatal rhag cael ei niweidio wrth ei pacio a'i cludo. Efallai eich bod chi'n meddwl bod addasu genetig yn rhywbeth newydd, ond mewn gwirionedd mae pobl wedi bod yn ei wneud ers canrifoedd. Ond heddiw, mae gwyddoniaeth yn golygu bod y broses yn llawer mwy manwl o gymharu â dulliau traddodiadol. Mae cyfreithiau llym ar werthu bwyd GM yn y Deyrnas Unedig. Does dim modd ei werthu i'r cyhoedd oni bai ei fod wedi cael ei brofi'n drylwyr ar gyfer pethau fel gwerth maith ac yn bwysicach na hynny ei fod yn ddiogel i'w fwyta. Hefyd, mae'n rhaid labelu bwyd GM yn glir lle bynnag mae'n cael ei werthu, fel bod defnyddwyr yn gwybod yn union beth maen nhw'n ei brynu ac yn gallu gwneud dewisiadau gwybodus. Ac felly dyna chi, yr ASB yn esbonio bwyd GM. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.